I wonder if the boy out yesterday, right? No more send him go shopping. Jarian! Jarian! Come go shop. Come on, buy fi mi a 3 pound a rice, 3 pound a chicken back, and 4 pound a flour. Yuh see? Give mi money now, come on, deal with it fast. Yeah, and come back. And come back inna di yard. Mek sure yuh come back inna di yard, yuh know. Can't seh mi never tell yuh. So, Daddy, mi can get di change? Yo, Jarian! Jarian! Forward, mi play some Free Fire inna di yard. Free Fire today. Can't go play no Free Fire, 'cause mi father just send mi out, dawg, so yuh haffi go wait till mi come back. Yuh haffi go wait till mi come back, then mi play Free Fire, yuh see. 20 minutes, dawg. Forward, mi go play some Free Fire, man. Forward. Nah, forward, man. Nah, a just 10 or 20 minutes, man. Jah know, star. Look how long mi send out di youth and all now him nuh come back. A must up a him friend him gone. Jah know, star. Hey boy, come here, man. A see yuh do things. Yuh see how long yuh gone? And man, yuh mek man deh yah nuh eat no food yesterday nor nothing. Oh, by the way, weh mi money deh? Weh mi money deh? A likkle game mi did a play down a mi friend, but mi never know seh di time get late. But mi coulda come down 'cause yuh done know how di place set up already. Curfew and dem ting deh, Daddy. So mi never get di chance to come down. So what kinda madness dis yuh a tell mi? A from 5 o'clock mi send yuh go shopping, a mi things, man. Give mi mi things. Lord Jesus. Weh mi chicken back deh? Weh mi flour deh? Mi never tell yuh fi go buy fish, nah. Mi never tell yuh fi go buy fish, nah. By the way, how mi rice deh? Look from when mi send yuh out. Look from when mi send yuh out. From bout 5 o'clock. And yuh a tell mi seh di next day. Yuh nuh get no food in here today. Better go back weh yuh come. On top of it, yuh come in here wid all sitten weh mi never send yuh go buy.